en jy. Goeie, jy kan my hoor, goeie die internet is reg. Hallo Lina, goed en jy? Welkom hier by Kom Saam. Prys die naam van die Here. Voel vry om die naam van die Here groot te maak. My liefde spreek van die woorde. Prys die naam van die Here man. Halleluja in die hemel, halleluja in my hart. Vir ewig en ewig. Halleluja op die aarde. Dankie Isabel. Gloria, halleluja, ons kan die Here net loof en prys. So welkom aan elkeen wat ingeskakel is, wat se naam ek nie sien nie. Die mense wat se naam ek sien, sal ek sê hallo voor, soos Lida en Isabel wat nou reeds ingeskakel is. So ja, voel welkom, ons maak die naam van die Here groot en voel vry om saam met my die Here te aanbid. So ja, kom ons loof en prys om eers met 'n gebed. Here, ons sê dankie Here, weer vir 'n geleentheid wat ons het om 'n Kom Saam program bymekaar te stel, Here. Here, om die eer aan Koning Jesus te bring, die eer aan U die Vader te bring en eer aan die Heilige Gees. Here Vader, ons het U so nodig in ons lewens en elke dag van ons wandeling. En Here, daarom vra ons U, Here, om by elkeen van ons vanaand stil te staan. Here, ons wil net ons broers en susters bemoedig. Here, ons wil net vir die mense sê, ons weet, almal is gedaan, almal is moeg en goed, maar moenie opgee nie. Kom ons hou aan die Here. Kom ons hou aan jubel en juig in die Here en ons vreugde in U te vind, Here. Here, want U is waardig om geloof en geprys te word. En Here, seën hierdie program in Jesus naam, in die naam van Jesus Christus. Gloria, halleluja. Amen en amen en amen. Hallo Shirley, goed en jy? Ja, kom op. Ek wil die Here prys. Kom. Nou kom Louise ook nou. Hallo Louise. Ek wil Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Besing die Here, 'n loflied is gepas, want hy is groot en ryk aan krag. Sing 'n loflied tot eer van sy naam. Verhef die Here saam met my. Kom almal wat daar is my, kom ons verhef die naam van die Here. Die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Sing die Here, 'n loflied is gepas, want hy is groot en ryk aan krag. Sing 'n loflied tot eer van sy naam. Verhef die Here saam met my. Halleluja. Die Here is my krag en my psalm. Hy het my tot heil geword. Hy is my God
name of the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. The Son of the living God. Jy voor die Heer, die God met blydskap gee om eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Welkom Karen, hoe doen jy? Dierlik is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trou en waarheid hou op krag, tot in die laaste nageslag. Jy val wat neer, jy voor die Heer. Hallo Pietro, hoe doen jy? God met blydskap gee op eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Halleluja. Halleluja, prys die Here. Sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trou en waarheid hou krag, Is waar, Sjer. tot in die laaste nageslag. Prys die Here, man, prys die Here. Kom ons loop en prys net die Here. Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Amen, Isabel. Die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Besing die Here, 'n loflied is gepas, want hy is groot en ryk aan krag. Sing 'n loflied tot eer van sy naam. Verheer die Here saam met my. Kom maak saam met my die naam van die Here groot. My krag en my besalling. Halleluja. Hy het my tot heil geword. Hy is my God. Halleluja. Ons sal Sal ek roem. die God van my Vader, ons sal ek verheer. Die God van my Vader, ons sal ek verheer. Jy gaan wat leer, jy voor die Heer. Hallo Lordie, goed en jy? God met blydskap gee om eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Hallo Kotie, goed en jy? Dierlik is die Heer, Prys die Here. eindig nimmer meer. Sy trou en waarheid hou op krag, tot in die laaste nageslag. Sy trou en waarheid hou op krag, tot in die laaste nageslag. Sy trou en waarheid hou op krag, tot in die laaste nageslag. Prys die Here, prys die Here. Blessed is the name of the Lord. Hallelujah. Bless his holy name. Ja, die seun van the Son of God, Jesus Christ. Hallelujah. Hy's die seun van 'n lewendige God. Oh, ons kan net ons vertrou in hom sit. Kom ons speel hierdie een. Prys die Here. At the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the way. Yes, nou is ons gelukkig. At the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. Hallelujah. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the way. Hallelujah. That day when I was born again. Yes. That day when I was born again. That day when I was born again. It was a
Prys die Here. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. It was a glad day when I was born again. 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 It was a glad day when I was born again. Prys die naam van die Here. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. The sin I used to do, I do no more. It was a glad day when I was born again. Prys die naam van die Here. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King and crown him Lord of all. And crown him Lord of all. Crown him Lord of all. Crown him Lord of all. And crown him Lord of all. Prys die Here man. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King. Very, very soon we are going to see our King and crown him Lord of all. Prys die naam van die Here. Crown him Lord of all. Crown him Lord of all. Crown him Lord of all. And crown him Lord of all. Prys die Here man. Expect a miracle every day. Expect a miracle when you pray. If you expect it, God will find a way to perform a miracle for you each day. Hallelujah. Expect a miracle every day. Expect a miracle when you pray. Amen. Hallelujah. God will find a way to perform a miracle for you each day. Amen. Dit is weer Expect God will find a way to perform a miracle Hallelujah. Ek stem saam met die each day. prys die Here man. Hallelujah. Hallelujah. Ek was so vasgevang nou met die songs en julle wat daar sal skryf. En ek wil net vir julle sê, julle inspireer my en dit is net lekker om die Here te loop en te weet, hy is God, hy is die een vir wie ons dit doen. En al die lof en die eer, want hy is waardig, kom hom toe. En weet jy wat, dit is net lekker om die Here te loof man. Dit is net lekker om te weet, Jesus is op die troon. Halleluja, halleluja. Prys die naam van die Here. Gloria, halleluja. Halleluja, prys die naam van die Here. Kom ons speel gou die enetjie. Prys die naam. Wag, nee, dit is my Vrydag een. Ekskuus. Kom ons gaan hierdie een speel. Ek het hom eintlik baie lank laas gespeel ook. Prys die Here, daar gaan ons. Amen. Hy is God. Halleluja, ek stem saam met. Kom, hy is lewendig. Hy's alive. Hierdie lied. Alive, alive, alive forevermore. That is Jesus. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah. Hallo, Rosie. Sing hallelujah. My Welkom. Jesus is alive forevermore.
forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Hallelujah. King Of kings. of kings. Yes, Koning Jesus. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Hallelujah. Hy is die koning. King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Hallelujah. What a mighty God we serve. Hallelujah. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Lift Jesus higher, lift Jesus higher. Lift Him up for the world to see. He said, if I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me. Lift Jesus higher, lift Jesus higher. Lift Him up for the world to see. Hallelujah. He said, if I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Praise die Here. Sing hallelujah, Kom, sing sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. He is the King of kings. Hallelujah. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, worship and adore Him. What a mighty God we serve. Lift Jesus higher, lift Jesus higher. Lift Him up for the world to see. He said, if I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me. Praise die naam He van die said, Here. if I be Hallelujah. lifted up from the earth, I will draw all men unto me. Glory, hallelujah. Ek het net 'n woord gekry net voordat ons hierdie program begin het. Dit was hier in Haggai 2 vers 19. Die woord sê, is daar nog saad in die skuur? Ja, selfs in die wingerdstokke. En die vyeboom en die granaatboom en die olyfboom het niks opgelewer nie. Luister nou wat sê die woord. Van hierdie dag af sal ek seën. Wow, dis 'n belofte. Al lewer niks op nie. Van hierdie dag af sal die Here seën. En
Jy weet, dis 'n belofte wat ek en jy kan vasmaak en daarom wil ek vir jou bemoedig met hierdie volgende sang. Kom ons staan op hierdie vers. Okay, daar is, hierdie is net die musiek. Ja. Ek het so gehoop dit was nie aan een gewees. Okay. Maar kom ons speel dan daai in. Prys die Here. Ek kan hierin ook speel. Halleluja, want daar is verlossing in die bloed van Jesus. Halleluja. Prys die naam van die Here. Halleluja. Daar is verlossing deur die bloed en daar's krag in die bloed en daar's krag in die naam van Jesus Christus. Amen. There is power in the cleansing blood. There is power in the cleansing blood. It avails for me, yes, for me. There is power in the cleansing blood. There is power in the cleansing blood. It avails for me, Yes, for me. there is power in the cleansing blood. Praise me. There is power in the cleansing blood. It avails for me, yes, for me. It avails for me, yes, for me. It's the Holy Ghost of fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Prys die naam van die Here. It's the Holy Ghost of fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Bless the name of the Lord. Holy Ghost of fire that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Yes, your Here. Jesus is keeping me alive. The church is moving on. Is moving on. Is moving on. Hallelujah. The church is moving on. Is moving on. Is moving on. Hallelujah. Nothing's gonna stop us now. We're moving on. We're moving on. Nothing's gonna stop us now. We're moving on. We're moving on. The church is moving on. It's moving on. It's moving on. Hallelujah. The church is moving on. It's moving on. Amen. It's moving on. Hallelujah. Prys die Here. Nothing's gonna stop us now. Amen. Bless you, Isabel. We're moving on. Nothing's gonna stop us now. We're moving on. We're moving on. Nothing's gonna stop us now. We're moving on. We're moving on. Nothing's gonna stop us now. We're moving on. We're moving on. Nothing's gonna stop us now. We're moving on. We're moving on. Prys die naam van die Here. Nothing's gonna stop us now. We're moving on. We're moving on. Prys die naam. Moving on. We're moving on. Hallelujah. Prys die naam van die Here. Just a praise unto Jesus, for He cares for
you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Bring me down from there. Praise me now, bless the name of the Lord. Now van die Here man, blessed is the name of the Lord Almighty God. Hallelujah. Praise die naam van Jesus Christus. Hallelujah. The Son of the living God. Hallelujah. Praise die Here. Amen. Nou sy kom ons staan nou nader. Ons gaan nou oor na aanbidding se kant toe. Nader. Nader aan die Vader, nader wil ek wees, nader deur die Gees, nader aan die Vader, nader aan nader, nader aan die Vader, nader wil ek wees, nader deur die Gees, nader aan die Vader. Halleluja. Is maar net 'n klein bloei hier. Hallo Hendrik, goed en jy? Van elke dag meer en meer van U wil leer. Met 'n honger hart en siel wat dors na U, my Heer, van ek wil nader aan U weer. Prys die naam van die Here. Nader aan die Vader, nader wil ek wees, nader deur die Gees, nader aan die Vader, nader aan die Vader, nader wil ek wees, nader deur die Gees, nader aan die Vader. Halleluja. Kom vul my hart met die Heilige Gees, Prys die Here. dat ek elke dag meer en meer soos U kan wees. Kom vorm my en maak U my net soos U wil, o Heer, want ek wil nader aan U weer.
Blessed is the name of the Lord. Hallelujah. Amen en amen en amen. Dit is so, Shirley. Hallelujah. Prys die naam van die Here. As ons nader na die Here sal gaan, dan sal hy nader na ons toe kom. En die enigste manier is deur die woord. Want hy is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe, hy is die lig. Hy is die lig wat in die wêreld gekom het. En die duisternis kan dit nie oorweldig. Hy is die Son of the living God. Hy is die woord wat mens geword het. Nader aan die Vader, nader wil ek wees, nader deur die Gees, nader aan die Vader, nader aan nader, nader aan die Vader, nader wil ek wees, nader deur die Gees, nader aan die Vader. So, ja, hallelujah. Nader aan nader, nader aan die Vader, nader wil ek wees, nader deur die Gees, nader aan die Vader, Hallelujah. nader aan die Vader, nader aan die Vader. Halleluja, nader aan die Vader. En jy weet, as ons nader, soos Shirley ook nou gesê het, wanneer ons nader na God en hy nader na ons, kan ons weet, my God can do anything. Hy kan vir my enige begeerte van my hart gee. Enige begeerte, hy beantwoord die gebede. Hy is die God op wie ons vertrou. Hy is ons sterkte, hy is ons krag, hy is ons Here op wie ons roep. So, kom ons, my God can do anything. Halleluja. Halleluja. Prys die Here. My God can do anything, anything, anything. My God can do anything. Halleluja. He made the earth and all its fullness and all that man shall bring. My God can do anything. My God kan enigiets doen. Jesus kan enigiets doen. God can do anything, anything, anything. My God can do anything. Halleluja. He made the earth and all its fullness and all that time shall bring. My God can do anything. My God can do anything, anything, anything. My God can do anything. Prys die naam van die Here. He made the earth and all its fullness and all that time shall bring. My God can do anything. Prys die Here. My God can do anything. Halleluja. To get a touch from the Lord is so real. To Hallelujah. get a touch from the Lord is so real. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. To get a touch from the Lord is so real. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. Glory, hallelujah.
to get a touch from the Lord is so real. Glory, hallelujah. Bless the name of the Lord. Touch from the Lord is so real. Glory, hallelujah. If you draw near to Him, He will draw near to you. To get a touch from the Lord is so real. Hallelujah. To Hallelujah. get a touch from the Lord is so real. Oh, yeah, yeah. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in Hallo, Rachel, goed en jy? Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Prys die naam van die Here. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Ja, Here. Thou art welcome in this place. Prys die naam van die Here. Thou art welcome in this place. Halleluja. Prys die naam van die Here. Amen en amen. Dit is worship. Amen. Glory, hallelujah. Ja, Here. Loof koning Jesus, aanbid Immanuel. Opperheer, vredevors, blinkmôre ster. Prys die naam van die Here. En deur al die eeuwe heen sal ek U prys, Heer, en met U regeer tot in ewigheid. Halleluja. Loof koning Jesus, aanbid Immanuel. Opperheer, vredevors, blinkmôre ster. Prys die Here. En deur al die eeuwe heen sal ek U prys, Heer, en met U regeer tot in ewigheid. Glory, hallelujah. Loof koning Jesus, aanbid Immanuel. Opperheer, vredevors, blinkmôre ster. Prys die naam van die Here. En deur al die eeuwe heen sal ek U prys, Heer, en met U regeer tot in ewigheid. En met U regeer tot in ewigheid. Halleluja. U is waardig om die
van die Here. Halleluja, halleluja. Duur gekoop deur Jesus bloed. U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. Want U het ons met U bloed gekoop uit elke stad en nasie, volk en taal. Prys die Here, man. Halleluja, halleluja. Die gekoop deur Jesus bloed. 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 Die gekoop deur Jesus bloed. Amen en amen en amen. Die gekoop deur Jesus bloed. Glory, hallelujah. Amen. Ja, duur gekoop deur Jesus bloed. Jesus bloed, hy het betaal vir my en vir jou sondes. Dit aan die kruis. En soos die woord sê, hy was nie skuldig gewees nie. Hy het niks gehad om, en al ons sondes is op hom gesit, vir hom gegee. Halleluja. Dankie Here. Dankie Jesus. Jesus Christus, Son of the living God. Dankie, dankie, dankie. You don't have to know how to pray. All you have to know how to say is Jesus. My Redeemer, Jesus. my In Savior. a shouted voice or a whispered tone, Hallelujah. in a crowded room where you are all alone, is Jesus. Jesus. Oh Lord, my God. Jesus. How I love the name of Jesus. Hallelujah. Every day's the same. He's Jesus, Jesus Christ. lover of my soul. Yes, Lord. Jesus, there's power in the name of Jesus. I'm forever changed. It's Jesus, my Savior and my Lord. Hallelujah. Praise the Lord. You don't have to know how to pray. All you have to know how to say is Jesus. Jesus. In a shouted voice
or a whispered tone in a crowded room. When you're all alone, it's Jesus. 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 How I love the name of Jesus. Every day's the same. He's Jesus, lover of my soul. Jesus, there's power in the name of Jesus. I'm forever changed. It's Jesus, my Savior and my Lord. Jesus, there's power in the name of Jesus. I'm forever changed. It's Jesus, my Savior and my Lord. Hallelujah, hallelujah. My Savior and my Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Ek kan voel die, hoe beweeg die Heilige Gees, hoe raak hy my aan. Prys die naam van die Here. Rejoice in the Lord, your God. Yes.